Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзацуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ԥхынгәы 2, танктәи адесант аӡхыҵра аан иҭахаз ҳаибашьцәа ргәаларшәара иамшуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла иаҭааны иҟоу аҳәаанырцәтәи атәылақәа реимадаразы Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Игор Маслови Мрагыларатәи ахәҭа аинвестициатә программа иалоу обиектқәа ирҭааны ирбеит. Гал араион хәышәтәырҭа шеишықәса иамамыз агәи ашьеи адеи рҳақьым, апҟаҩы аусура ҳәа дааит. Тҟәарчал имҩаԥысит аушьҭымҭацәа рбал. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Ԥхынгәы 2 рзы Тамшь иӡхыҵыз адесант аҭыԥантәи агәыԥқәа рыҽрымаданы, аамҭак азы акәзаргьы, ирылшеит Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду рнапахьы аагара. Иара убри алагьы, Аҟәа зымпыҵахаланы итәаз аӷа Қырҭтәылантәи ацхыраара имоуа иҟарҵеит. Фырхаҵарыла иҭахаз ргәалашәаразы, Тамшь абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, атәылахьчара аминистрра, аибашьцәа, ауаажәларра. 1993 шықәса ииуль мза алагамҭазы Мраҭашәаратәи афронт аҿы ажәыларақәа реиҿкааразы ишьақәырӷәӷәаз арратә адҵа инақәыршәаны, аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы ҳаибашьцәа ажәылара иалагон. Иара убасҟан Очамчыра араион аҟны иӡхыҵыр акәын арра амшынтә десант. Ҳаибашьцәа гәҭакыс ирыман рымчқәа еибыҭаны Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкылара. Иазгәаҭатәуп анаҩс ари аоперациа қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа шазырыԥхьаӡаз. Уи иалахәыз аӡәырҩы рфырхаҵаразы иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Накануне этой операции войска Восточного фронта своими активными действиями обеспечили высадку морского десанта из Гудауты. Десантники и воины Восточного фронта, соединившись, заблокировали трассу Очамчира-Сухум на важном её участке, воспрепятствовав тем самым переброске грузинских воинских частей в Сухум, и стали проводить совместные боевые операции. В течение 7 дней воины абхазской армии контролировали стратегическую магистраль, сдерживая натиск восьми мотострелковых батальонов вооружённых сил Грузии, одной танковой бригады и артиллерийского дивизиона. Были уничтожены десятки единиц вражеской техники, множество видов боевой техники было захвачено в качестве трофеев. Большое количество личного состава и контрактники были взяты в плен. Отмечая высокое воинское мастерство, мужество и героизм, проявленные защитниками Отечества при проведении десантной операции, главнокомандующий вооружёнными силами республики Владислав Арӡынба объявил благодарность всему личному составу морского десанта, частям и подразделениям Восточного фронта и военно-морского флота республики. Есышықәса ари амш аҽны усҟан иҭахаз ргәалашәаразы ашәҭқәа шьҭарҵоит Тамшьтәи абаҟа амҵан. Иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Дара минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит фырхаҵарыла аиааира зхы ақәызҵаз ҳаибашьцәа. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон, иага аамҭа царгьы ҳаибашьцәа ргәымшәара ҿырԥшыганы наунагӡа ишаанхо. Аӡәгьы ашьҭахь дымгылаӡеит, ажәыларақәа ишахәҭаз имҩаԥыргеит, ашкол аҿы ажәылара ицоз, почти суткак ицоз. Уигьы ԥыххаас иқәырҵеит, ҳашколгьы дырбгеит, аха ақыҭақәа зегьы, Очамчыра Восточный фронт еибашьуаз зегьы, зегьы-зегьы рхы аладырхәит, хазы абри иаҳа иҟарҵеит, абри иаҳа еиҵаны иҟарҵеит ҳәа уи сара исҳәаӡом, избанзар зегьы-зегьы ирыдыз аҭакԥхықәра зегьы-зегьы нарыгӡеит ибзианы. 1993 шықәса аԥсуаа ииуль мзазтәи ржәылара алҵшәақәа ирыбзоураны аҵыхәтәантәи ашьаҿа ҟаҵан аиааира амш ааигәатәразы. Алиас Қорсаиа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Аԥсны дааны дыҟоуп аҳәаанырцәтәи атәылақәа реимадаразы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Игорь Маслов. Ԥхынгәык азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови аинвестициатә программа иалоу обиектқәа ирҭааит, зегь раԥхьаӡагьы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза Аҟәа. Ирҭааит иара убасгьы аԥшьаҭыԥқәа Мықәи Бедеи руахәамақәа. Ари аҩыза аԥшӡарақәа акрааҵуеит исымбеижьҭеи ҳәа азгәеиҭеит Урыстәылатәи асас. Уажәы шәахәаԥш агәаҭарақәа ирылахәыз Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Урыстәыла Ахада атәым ҳәынҭқаррақәа регионал-бжьаратәи ркультуратәи еимадарақәа рзы иусбарҭа аиҳабы Игорь Маслови Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза иаҭааит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани анаплакы адиректор хада Виачеслав Ешбеи еиҭарҳәеит аеропорт уажәтәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара аиҭашьақәыргыларазы апроект нормативтә шәҟәқәа аус рыдулоуп, аекспертиза иахыжьуп. Урыстәыла атранспорт азы аминистрреи аҳаиртә зҵаарақәа рзы аусбарҭеи ареспублика аекономика аминистрреи русеицура иацҵоуп, ицәырҵуа апроблемақәа рҭыԥ рықәҵаразы. Аслан Бжьаниа иҳәеит иазгәаҭоу аусурақәа еиԥмырҟьаӡакәа ишынагӡатәу. Аԥсны ижәытәӡоу ауахәамақәа ируакуп Бедиатәи, иара ргылон 10-тәи ашәышықәсазы. Ари аҭыԥ иаҭааит Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭқәа Бедиатәи ауахәама еихсны аҭӡы ԥырҽит. Ауахәама аиҭашьақәыргыларазы афонд ахантәаҩы Бела Арышԥҳа иахьа-уажәраанӡа имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы рзеиҭалҳәеит Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови. Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа раҭаара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови Очамчыратәи амшынтә баӷәаза иахәаԥшит. Ирылацәажәеит иара аусура амҽхак арҭбаара ицәырнагоз азҵаарақәа. Очамчыра араион Мықәтәи ауахәама ргылон 10-тәи ашәышықәсазы, иара акрызҵазкуа архитектуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ауахәама аусзуҩцәа Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови ирзеиҭарҳәеит иара аҭоурых, иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ауахәамаҿы имҩаԥгатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Аҵыхәтәаны Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови ҳамҭас ирырҭеит ажәытәтәи Аԥсны аҳцәа рсахьақәа зныз аҭыхымҭақәа. Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь Џьгьарда ақыҭан анышә дахьамадоу иҳаҭгәын иаҭааны дыргәаладыршәеит. Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҿы рыҟазаара ахдыркәшеит Лабра ақыҭан. Араҟа 60 гектар инарыцны аӡахәа еиҭаҳауп. Анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи аиҳабы атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ҳаԥхьаҟа аҽырҭбааразы ус нагӡатәыс иазгәаҭан ирымоу. Гәылрыԥшьи Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҭаара хықәкыс иамаз атәы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иахьа дсасны даҳҭоуп ауправлениа аиҳабы, аԥсуа зҵаарақәа знапы иану. Иахьа Аԥсны убри дахагылеижьҭеи дмааӡацызт, дааит, илала ибарц иҭахуп ҳҭагылазаашьа, абри аинвестпрограммақәа, ицо аргыларақәа, аурыс ԥара иазеиушьҭуа, абри зегь иахылаԥшуа роуп дара. Убригь иахәаԥшит аҭагылазаашьа шыҟоу. Амрагыларатә Аԥсны хәыҷык ара аиҵахарақәа ҳамами, абри ашьҭыхразы иаҭахуи ҳәа илала ибарц. Ари аекономикатә проектқәа рымацара акәӡам, адоуҳатә проектқәагьы убри аҟынтәи ҳахәаԥшит, Бедиатәи ауахәама, Мықәтәи ауахәама, иареи сареи амашьына ҳанҭатәаз иажәақәа ус иҳәеит: ари заԥшӡара сымбеижьҭеи даара акыр ҵуеит, даара амч змоу ҭыԥқәоуп ҳәа. Ҳара ҳгәыӷуеит, ҳгәы иҭоу аусқәа рынагӡараҿы иахьа иаҳҭоу асас даҳхаҵгылоит ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Ус егьыҟалоит, аамҭа аҭахуп, анапы аҭахуп, ахаҵгылара аҭахуп. Убри аҟынтәи илақәа рыла ибар еиӷьын, ибеит, иибаз игәы иахәоит ҳәоуп сгәы ишаанаго. Аеропорт аҟны ҳазнеиз еилышәымкааи, аеропорт аус аурц ҳшашьҭоу шәымдыруеи. Уи аамышьҭахь ҳнеит азауад аҩы ахьыҟарҵо, уи азауад иԥшӡаӡа, ибзиаӡаны еиҿкаауп. Арахь иҟарҵо рҩы Урыстәыла ирызгаӡомызт, уи проблеманы ирыман, 200-ҩык рҟынӡа аусура ртәы аҭагылазаашьа ыҟоуп убра, 10-ҩык роуп аус зуа. Убригь дацхраауеит ҳәа убыс еибаҳҳәеит. Урыстәыла Ахада атәым ҳәынҭқаррақәа регионалбжьаратәи ркультуратәи еимадарақәа рзы иусбарҭа аиҳабы Игор Маслов иҳәеит, арахь иаара Аԥсны арҿиара амҽхак арҭбаара, ацхыраара азыҟаҵара ишазку. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, адырраҭара «Асабшазы». Абзиараз ашкол, арҭ амшқәа аушьҭымҭацәа рыхәылԥазқәа рбалқәа ираамҭоуп. Раион цыԥхьаӡа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит рашәарамза 30 рзы. Тҟәарчал иҿкаан араион аҿы иалгаз аушьҭымҭацәа рбал. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала, иара убас ашәҭқәа шьҭаҵан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟақәа рҿы. Анаҩс апрограммала Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы аушьҭымҭацәа аныҳәа рзеиҿыркааит. Абар даргьы арахь иааиуеит, 11 шықәса иззыԥшыз амш рҽазыҟарҵеит. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, избанзар иахьа даара иныҳәа дууп ҳара ҳзыҳәаны, абри аковид иахҟьаны кыр шықәса иҟаӡамызт ари аныҳәа аҟынтәи иахьа ҳара ҿыц барах иаҳбоит, даара ҳаигәырӷьоит. Ҳара иахьа ҳанылоит иҿыцу амҩа, аҳаракырахь амҩа. Сара сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп изныло амҩақәа рҿы ақәҿиарақәа, ргәы ишаҭаху зегьы инагӡаларц, аҩызцәа бзиақәа рықәшәарц азыҳәаны, рынасыԥқәа зегьы бзиахарц. Сынтәа Тҟәарчал араион аҿы ашкол иалгеит 137-ҩык аҵаҩцәа, урҭ рахьтә ибзиоуп ҳәа рҵара хдыркәшеит 60-ҩык. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭа иҭалахьоугьы, убарҭ дыруаӡәкуп Ариана Џьынџьал-ԥҳа. Сара сзыҳәан иахьатәи амш даара акрызҵазкуа мшуп, сышкол алгара амш. Даараӡа сгәырӷьоит. Сара иреиҳаӡоу аҵараиурҭа сҭалахьеит Урыстәыла амедицинатә факультет ахь. 20 шықәса сҽазаасҵон, сныҟәон биологиа, химиа сҽазаасҵон. Араион аҿы ҩыџьа аҭыԥҳацәа ашкол медалла иалгеит. Анаида Чолохьан хьтәы медалла, Хьыбла Шаҭ-иԥа араӡны амедал ала лҵара хлыркәшеит. Рҩыџьагьы Воронов ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ иаушьҭымҭацәоуп. Класск аҿы аҵара еицырҵон. Дара ргәы иҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭалара. Собираюсь поступить на факультет международных отношений. Хочу стать дипломатом. Занимаюсь самостоятельно, без репетитора. Было иногда трудно, но всё же я знала, к чему я иду со второго класса. Я мечтала получить золотую медаль. Я знала, что должна учиться хорошо, и сама. Меня никто не заставлял. Я сама к этому стремилась и достигла этого с помощью моей семьи и учителей. Мне кажется, если с самого начала ребёнок начинает учиться, то в дальнейшем ему будет, да, трудно, но не так. Поэтому если с самого начала учиться, то дальше будет легко. Предметы, мне вот давались все предметы хорошо, все по чуть-чуть. Ну да, бывали трудности в некоторых предметах. Старалась уделять больше времени, больше усилий. И вот добилась такого результата. Я пока не поступила, собираюсь поступать в Абхазский государственный университет, лингвист-переводчик в будущем, надеюсь. Ҳәарада, аушьҭымҭацәа ари аныҳәа заанаҵы аҽазыҟаҵара иалагеит, аҭыԥҳацәа рыцкқәа, рыхцәы аҟаҵашьа зегьы ҷыдала иазнеиуан. Сыцкы аинтернет аҿы избан, исгәаԥхеит. Уи анызба иаразнак сгәы азцеит. Сҩалаганы ақалақь Аҟәа аӡахра салагеит. Ари аҟаҵара мчыбжьык аҟара сцәагеит. Даара сара ишысҭахызҵәҟьа иҟарҵеит, егьысгәаԥхоит акаамеҭ, иахьагьы абра сышәҵаны сахьааиз сгәы иахәоит. Иахьатәи амш ганкахьала уагьгәырӷьоит, аха ас ааигәаны уанааилак, ҵәыуара аҟынӡа унанаго. Иахьа ишахәҭоу есааира сзыҳәан сҽазыҟасҵон акыраамҭа. Ҩымз раԥхьа салагеит ацкы ааҵара, нас сҽазыҟасҵон. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым, уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа, аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа рарҳәоит. Шәара шәанысит шәҵареи шәдырреи реизырҳара амҩа. Ианакәызаалак ақәыԥшра иацуп арҿиаратә гәацԥыҳәара, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азхәыцра. Тҟәарчалтәи ашколқәа еснагь Аԥсны ашколқәа иаарылукаартә иҟоуп. Араҟа аҵара рҵон еицырдыруа аҵарауаа, еиуеиԥшым ауаажәларратә усзуҩцәа, аполитикцәа, алитературатә классикцәа. Агәрагара сымоуп аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ шаԥсахо. Аушьҭымҭацәа рныҳәамш азы ирзыркуан ажәаԥхақәа, ирзыҟарҵон азеиӷьшьарақәа, дара дрыдныҳәалеит Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа. Иахьа абра ҳзықәгәырӷьо ашкол алагаҩцәа ирыдысныҳәалоит мҩамш ақәҿиарақәа, аманшәалара. Даараӡа иахьа угәы шьҭнамхар ауӡом, ари аҩыза ҳара ақалақь аҿ иҟаҳамҵеижьҭеи ҩышықәса ааҵуан, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Акәашара, ашәаҳәара, аушьҭымҭацәеи алагарҭатә классқәа рҵаҩцәеи рықәгыларақәа, раԥхьатәи арҵаҩцәа рзеиӷьшьарақәа, ажәакала, аныҳәатә программа еиуеиԥшмызт. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарадырра атема иацаҳҵоит. Ибзиаӡаны иалгаз аушьҭымҭацәа иахьа аҳәынҭқарратә филармониаҿы амедалқәа рнапы иадыркит. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Иреиӷьу аушьҭымҭацәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьара иазкыз ахәылԥаз хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс рымҩахан аҳәынҭқарратә филармониахь, уаҟа еиҿкаан агәырӷьаратә еилатәара. Сынтәа ахьтәы медалла ааҩык алгеит, ԥшьҩык араӡын медалла. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа, атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, адепутатцәа. Атәыла ахада аушьҭымҭацәа рахь иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, иааит иахьа аамҭа шәара аԥсҭазаара ду ахь шәшьаҿақәа аныҟашәҵо. Ари акрызҵазкуа ус дууп шәара наҟ-наҟтәи шәыԥсҭазаара зегьы азы. Ашьҭахьҟа иааныжьуп насыԥла иҭәыз ашкол ԥсҭазаара. Аԥхьаҟа ишәзыԥшуп имариам, аха зда ԥсыхәа аҟам адырра ҿыцқәа рыԥшаара амҩа. Абраҟа зегь хаҭа-хаҭала ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, азин сышәҭ шәара шәааӡараҿ аџьабаа ду шәыдызбалаз шәырҵаҩцәеи шәҭаацәеи ирыдысныҳәаларц иахьатәи амш. Агәра згоит урҭ рџьабаа шәара ишшәмырӡуа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, атәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану дара шракәу, убри аан рхатәы бызшәеи раԥсуареи иазҿлымҳазар шакәу. Ишәзеиӷьасшьоит убри амҩа ҿыцаҿы аманшәалара, агәабзиара, анасыԥ. Сгәыӷуеит, шәаԥхьаҟа ишьҭоу амҩаҿы иаашәырԥшуеит шәыԥсуара, шәыламыс, шәааӡара. Аҵара сасуп, ахшыҩ шәымоуп, убри шәхашәмыршҭын. Мҩамш шәықәлааит, абзиара шәзаалааит. 12-ҩык аушьҭымҭацәа рнапаҿы ирыҭан 11 шықәса иалагӡан аҵарадырраҿы иаадырԥшуаз аихьӡарақәа ирыбзоурахаз ахьтәы медалқәа. Урҭ рнапаҿы идиркит аҵара аминистр Инал Габлиа. Иара убасгьы аҵара аминистр ахьӡала ахьтәы медалқәа занашьаз рҭаацәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа рнапаҿы ирыҭан. Иҳәатәуп иара убасгьы сынтәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иҿыцны ишаланагалаз Аџьынџьтәылатәи еибашьра ашьҭахь зҵара хьтәылеи араӡын медаллеи хзыркәшаз, аха уи знапаҿы измауцыз ҿыц рыҭара. Аныҳәатә еиԥыларахь ааԥхьара рыман Аҟәа ақалақьи Гагреи рраионқәа, 1993-и 94-тәи, 1994-тәи 95-тәи ашықәсқәа рзтәи аушьҭымҭацәа. 28 шықәса рышьҭахь ирыман алшара рмедалқәа рнапаҿы аиоуразы. Аҵара аминистр игәы иҭоуп иаанхазгьы хәҭа-хәҭала рмедалқәа рыҭара. Аушьҭымҭацәа ирҳәон ахьтәы медал иуднаҵо аҭакԥхықәра шыҳараку, ҳарҵаҩцәа иҳадырбалаз аџьабаа иабзоурахеит иахьа иҳамоу ҳдыррақәа ҳәа азгәарҭон. Уара ухшыҩ удырра зегьы унапахьы иааугароуп, убри аҭакԥхықәра ишақәнаго уазнеироуп, насгьы урҵаҩцәа рџьабаа умырӡроуп. Араҵәҟьа ахьтәы медал ахь уанца, арҵаҩцәа рыдгылара умазароуп, арҵаҩцәа угәыдырӷәӷәалароуп. Насгьы дара иузын иҟарҵаз рџьабаа иухамыршҭроуп, убри уацныҟәаны, уақәшәаны ԥхьаҟа уцалароуп. Амаҭәарқәа зегьы рҵара даараӡа ицәгьоуп. Иара убасгьы сырҵаҩцәа сырԥхашьар сҭахӡам. Аԥхьаҟа даараӡа еиҭа сҽадыскылоит, еиҳагьы аҵара сҵоит. Аекономикатә факультет алысхит ара Аԥсны. Шықәсык аҽазыҟаҵара саҿуп уа ауниверситет аҿы. Анаҩс еиҿкаан аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акрызҵазкуа ахырхарҭала, Галтәи араионтә хәышәтәырҭахь аусура ҳәа аҳақьым ҿыц дааит. Агәи ашьеи адер-ҳақьым, апҟаҩы Малхаз Месхиа 20 шықәса инареиҳаны Урыстәыла дынхон, аусгьы иуан. Иахьа Аԥсныҟа дхынҳәит иқалақь гәакьахь. Ари амчыбжь азы ҳҭыхратә гәыԥ иҿцәажәеит аҳақьым ҿыц. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ашьеи адеи агәы рҳақьым, апҟаҩы Малхаз Месхиа 20 шықәса инарзынаԥшуа Булгаков ихьӡ зху Москватәи анаукатә центр аҿы аус иуит. Малхаз иҳәоит еснагь игәы ишҭаз Аԥсныҟа ахынҳәра, имоу аԥышәеи идырреи ижәлар ирыхәартә аҟаҵара. Я как бы никогда не планировал жить за пределами родины своей, поэтому я ездил для получения образования с последующими планами на возвращение и продолжение деятельности на своей родине для своего населения. Поэтому я немножко затянулось моё обучение, но тем не менее сейчас я вернулся и здесь планирую заниматься тем, чему обучался столько времени. Ҩымчыбжьа роуп иҵуа Малхаз Оҭар-иԥа Галтәи ахәышәтәырҭаҿы аусура далагеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан иара дызхәаԥшхьоу ачымазцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Убри аан иҳәоит агәаԥҟара амҩаԥгаразы иҷыдоу амаругақәа шаҭаху, уи ала макьана ахәышәтәырҭа шеиқәыршәам, аха аԥхьаҟа аҳәынҭқарра ацхыраарала уи алыршахап ҳәа дгәыӷуеит. Будем стремиться к тому, чтобы начать с маленьких, так скажем, операций и продвигаться уже всё выше и выше, насколько это будет возможно. Всё, что в наших силах, мы прикладываем к этому, но необходимо ещё много что сделать, включая инструментарий, оборудование, специалистов в параллельных областях, так скажем, рентгенология, реаниматология, анестезиология. Ну, активно сейчас работаем над этим и думаю, что у нас всё получится. Но мы планируем начать с хирургии варикозных вен, а потом уже будем переходить на артерии и другие системы. До сердца нам ещё далеко, конечно, но тоже имеем это в виду и работаем над этим. Галтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиа иҳәоит, ас еиԥш иҟоу аспециалист дара рхәышәтәырҭаҿы аусура дахьалагаз араион азы акыр шаҵанакуа. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ари ахырхарҭала аус зуа хҩык аҳақьымцәа роуп иҟоу, иҳәеит Гамгиа. Хҩык республиканская больницаҿы аус руеит, и аӡәы ара Гал. Абри аҩыза аспециалист дахьаҳгаз даараӡа ус дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Макьана аоперациақәа ҳзаҟаҵаӡом, аха уа ҳрыцхраауеит, аконсультациақәа ҟаҳҵоит, динамическое наблюдение ҳәа изышьҭоу ҳаҿуп, рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Аконсультациа, иара алечение ирзаниҵо зегьы хәыда-ԥсадоуп, аха абарҭ аисследованиақәа лабораторный изышьҭоу, урҭ хәыҷык ԥарашәатәуп. Егьыс зегьы хәыда-ԥсада ҳрыцхраауеит ала. Галтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп аҟәшақәа хәба, иахьазы урҭ зегьы аус руеит, ахшара иурҭа, апедиатриа, аԥҟарҭа уҳәа. Аус руеит 40-ҩык инареиҳаны аҳақьымцәа, урҭ рахьтә 30-ҩык аҭыԥ аҿы иҟоуп, егьырҭ мчыбжьык ахь знык уахь инеиуеит. Иахьазы ауролог ида аҳақьымцәа зегьы рымоуп. Зны-зынла Аҟәантәи саниԥхьо, уи аҩыза аамҭақәагьы ҟалахьеит, ма Асынтәи уахь инаҳашьҭуа ыҟоуп, убри аҩыза апроблемақәа ҳанрықәшәо. Егьыс, егьи аганахь ала уҳәозар, аҳақьымцәа занааҭқәа рганахь ала зегь ҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы аус ауеит алабораториа, ирзықәгылоу атехника ирласны аҭакқәа рнаҭоит. Ахәышәтәырҭа анапхгара иахьынӡалшо ахәқәа ҳараркӡом. Неправительственный организациақәа зны-зынла ареактивқәа наҳзаархәо ауп. Убри азыҳәан инҳацхраауа ахә шьҭаҳхӡом. Уа ҳрыхәарц азыҳәан, уажәы ахәқәа еидукылозар, Гал араион 200-300 мааҭ реиҳа имариоуп егьырҭ араионқәа рнеиҵкыс. Макьана ишҳалшо ала ҳаҿуп рыхәқәа шьҭымҵырц азыҳәан, убыс иаанҳажьуеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аганахьала аус адулара ҳаҿуп. Галтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ашьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акрааҵуеит, аха уи азԥхьагәаҭаны иҟоуп. Асҭамыр Гамгиа иҳәоит, ахәышәтәырҭаҿы ишаҭаху ихьанҭоу ачымазцәа рхагалареи рылбаагареи рзы адәахьтәи алифт. Уи ақәыргыларазы ацәажәарақәа мҩаԥаагоит, иҳәеит иара. Алифт, ҩ-етажк грузовой лифт абра иавасыргылар сҭахуп, наружный лифт ҳәа изышьҭоу, избанзар абольница лифт амаӡам, ауаа зцәа хәыҷык илан иҟоу ишьҭыхра аҩбатәи етаж ахь даара ус уадаҩуп, уа аҩбатәи етаж аҿы иахьышьҭоугьы АУЗИ рҭахума, ма рентген рҭахума, ҵаҟа илбаагатәуп, убри зегьы сҳақьымцәа рыҟәаҟәа иқәҵаны рылбаагара иаҿуп. Даара хәыҷык ус уадаҩу усуп, убри азыҳәан абри алифт аганахьала аус адулара саҿуп. Иҳәатәуп иара убасгьы араион аҿы аус шауа ацхыраара лас аҟәшагьы. Ковид чымазараан уахь иадҵаалоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт. Ахәышәтәырҭа рымаҵ ауеит араион аҿы инхо ауааԥсыра рыдагьы егьырҭ ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҟынтәи иаауа ауааԥсырагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҳҭнықалақь амшныҳәа аламҭалаз Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыра аҳамҭа рзыҟарҵеит. Амшын аԥшаҳәаҿы асасааирҭа Аԥсны азааигәа игылоу апальмақәа зегьы лашо иҟарҵеит. Уажәы ишәыдаагалеит уахынла иҭаҳхыз акадрқәа. Сгәы иҭыхоит умҩа ссирқәа, афымца бла зхаԥхо, атәарҭақәа рҿы ишыкьуа, аҿарацәа изыршо. Са сықалақь хәыҷ Аҟәа, сахьиз аброуп уа уҿы, сынҭыҵыргьы сымшәакәа, уԥхараҭоуп сгәаҿы. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом агәыҽны, ибар уи ахәылԥазла угаҿа ишыкьуа, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ажәабжь, аброуп абра, уаҩ имбац аҵәа. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭара иацнаҵоит, даҽаџьара иеишәымган. Адырраҭара сабшала ашьҭахь ҳара ишәыдаагалоит Аслан Бжьаниеи Игор Маслови злахәыз агәаҭарақәа рҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Абзиараз!